Joshua Auta, ritirani inche nkorokwa Vincent Onyancha, bonchorire korwa ase echiro ya Kebirigo eyio gotoka ase ekaunti ya Nyamira nigo bakwaneire anene na koerera enchera ouchumi agendererete kobatakuna rituko gochia ase erinde ase ogokong'a kw'obogima gati yabo nigo bono baganirie serikali korigereria na koimokia egetambokero kia bwango ase okonyara koirania inse amagori y'ebinto bi'eng'encho anere endagera Eri banyare kororegwa gose korobererigwa obogima obo nobogendererete gokong'a rituko gochia ase erinde. Amarieta nkorokwa Sipora Nyamweya, ase oboonchoreri bwaito bwa kebirigo iga iga ntobwate emechando emenge, emechando emechando omochando omotang'ani noria ng'a embura ngotoitere pa iga iga sana ase eng'encho ntobwati ase tokoigama. Oyio noro omochando omotang'ani, na omochando o kabere noria ng'a ntobwati ase tokooneria nabo twarenge gosaba egovernment county ya Nyamira etoroserie chishedi chia tokooneria. Ase amarieta yancha amatito, kebirigwe omonyabiasara ngokora ebiasara biane, amang'ana ase erio naro ngokora, challenges togoetera. Ching'ondi chio chiatosumbua iga twanekerete igo chikoria ebinto binde uchumi ya Kenya iga eburukaine, esukari iga ere igoro, amaguta ya ching'eni iga are igoro, nonya na ogwesibia ntobwesibia igo tobwesibia ang'e ewiki enge twakorire ewiki twamanya gwesibia, abana aba tobwate, omotoriro iga omenta okagenda igoro, bono ogochi kobeka omotoriro nyomba gochi koruga ama marogoba bwaera. Mambia kwagosire rikairo ase engencho ng'a toigoisana. Etokoigwa na eserekari egokabesa chibesa botambe 2.5 trillion, chibesa echi ngasi ki chigokora? Buna inche bono omonto okobogoria omosigo, ko nkonyora nkobogoria omosigo inche koborigwa ekorokoro nyomba yakora ki? Yabora. Intwe bono common mwananchi ngaki togokonyeka. Ase uchumi ya Kenya aro ase yatoikeiri bono iga, toroche ng'a abanto bande nabo toranyi nabo toranyarekane totoke tore tokuete ekiagera ntori konyara uchumi yachire igoro mpaka totari konyara koramba aria. Omonyabiasara nakogania eserekari etokonye esukie ebinto buna chibando. Ndiapromise ng'a chibanto chiagure rigori mpaka abwo ntagweti. Yaye gotokonya bo esuki buna esukari, esabuni, nere abana bagwesiberia. Ekero naintwe too kimaisha naintwe tomenyere, igo tobwate obogima obokong'u. Gaki ngoteeba, bare gwancha bachore omoraai oria omanyete obokong'u, oria mono mono oete gose ke pengine osomerete obokong'u gose batari kwenyara mono, ere omanyete naro ambari korengereria ng'a naeterete ase anga buna ayio. Abanto abange bono ki tokorengereria abang'ina aye twanchire nogoserwa ko togoserwa. Ntoserwa torigererie ogoserwa gwoka, tiga ngo torigererie abarai barache batore batokonye gochia mambia, egere buna bono twate.